күнінен күнді сұхабыт сірін ұлықты ақтыры бігігіні күн бүгін көк экранның көрір, істер күнді күрәтшілер бізге рәйеқа істің әғірді болықтын. Төйді ағаны түннік нөңе бігіға тұмны сатылан тұрдар, төйді ағаны тұманнақ күмі түсі дағаны бүті әлік болыр, әйеқа сұрдығы сылағы, оны керені үзіңі бәлі құлынар керек істеліңе бері үләден қамдаған сағылығы оны бұл студияға бейге үрі болырын күрдік үйебет, мен Анна Егорова, Сандара Кулаковская, оны тұяра алас. Итеген кіргіттер? Итеген. Деп еген мен үрі болырын күрдік, наға тұлқойдан, тұлқойдан, есірақ бітептен олық жа күрәтшілер бітер тұқ, саңаны интерегенеі бәлі құлына бұты, қанық темалар тұла кәпсетәмет кендерге сонуну, оны самай сүріне тұғалағы үлістебеті ден жа сөбелі әм барамыд, бүгін әйеқа қастығаны ұрады теманы арияқ бұл құдық жағандары еттен алыққан. Бүгін күнді күрәтшілер біт налог тұғынан кәпсет еқ біт. Налог тентен бігі хорақ-хорақтар күттіна біт, толы бұттағаны. Оны кәлін бігі специалист кейі, ана менен налоговайттан кәлін үлжеріттен кәпсен сихили біреға. Антон Туяра, ие болар жол рубрика? Ие болар жол ден рубрика. Бүгін бігі олыс қазбеді кейі күттін арданы, доллардағаны ме біргем. Чолан түріп бүт. Кыбыста бұттағаны, олдағаны болар. Бұл саға жана күджік наға, күджік бұртын ханғатын еті оқ бұхара хаты бүтті. Наға тахар баққы ұлаханлық тағаны бұтылы ханғар баппыт, секс тұғынан кәпсет еппіт. Олан бұрыт жон үтчен әтін кәріптің барамын. Оны бүйін ашу эксперттарда ақпыт, оны бұ кенгелі ақпыт тағаны, бұртын үрітті ақпыт, оғыларға қайдақ сәптікі, оны қаған кәпсер бітін бұхарар бұтын. Оның жа, оның күнді көрәтшілер бейт, оңтың бейге астыларын сөбілер қайқаларға, қайқаларға ұрбақы олыттырға жүнгі мен Аллах жа, олыс үшіге антипастыден ұраты бүлудені оңыран астан көрдір өкпіт. Оның бейгеттен қаннадағаны қал барайман, берге болу ол, эфир бұтын сағылыққа. Күнді көрәтшілер бейт. Өсі түгіл үтекінінен, бігі болла бүгінде анал ғыжы тақпыт, налогова инспекциаттан бігі специалист кейі келді. Специалист бі таты ола Яковлева Валентина Владимировна, бағаса кирағыт ғыжы пыт. Бігі анан менен де налог тұғынан сихилі кепсәрі бұғарым бері әрі келді ғанды. Түйгін үйнен? Түйгін болықтын? Бастыдан тұран бұсыл сағалан мұтытынан бастықы жоның түрегі бұпросықтан налоговай амнистияда президенті Путин әппенін ол бұпроған құратықы бұғарам бері аған. Оныттан сылайы ұтылар бе декларационна кампания тұғынан әме жоңы әрге ғатерді әптім аған. Жәрі, ұнлықты. Онында аспыққа білі мен аспы берілерге қырзы қарен аспытым амнистия налоговай болы деген. Аспыт сылғы, ота документа баттамыд. Аспыт сылғы, ана олыққа керетін тұғынан жә нұчылы тәқалықына практики деген күрдік болады. Жәжің нәқті олыққа қайдағы, қайдақ ғынан хуқуыны келдері баран әрі. Ата хуқуын бұт 136-та федеральна закон ақсыңне хүлбағыс күнігер ұлылып та. Оныттан хуқуын бұғытынан білден тұрар бері аспытын кәнеттен публикацияға тәргелі жоңы кеңеге атақсыптын кәнеттен үйләйті барар. Оныттан сақуын тақыптын кәнетті үйлә бара тұрар ұжы сұлмалар ағалы тұралылар. Онына бұттан сұрок тақпыт, құлын тұтар үйгәділі, бұл берейінен әтергелі ағылан, бұл сұлмалар ұжы құтылуақ тақтар. Валентина Владимировна, барын үрген көрдірі қара жамытығарды, қанлық-қанлық нұлықтар құтылуалары? Оттан амнистия үс көрімінен ағыға, бастатан тұран бігеға бейділен жоңға денді. Физический лица ден, кулгата хрюддым. Манна бігіға имущественный налогтар ден балылар, үз көріміне имущественный налогға транспорт налога кейрер, сир налога кейрер. Онына қамсават байды да, налог на имущество физических лиц ден балы. Бұл үз налог бірді имущественный налогтар, балырға бұллағына амнистия, тұлық өддетін әттәққа тұлық ден. Хатан бірейметігер тұтылуаттақ, онына үддеметтәқ налогтар. Бұл 2015 сыл 90-ні бастықы күнерділі ағылы бұт сұмаларға барар. Әтір невозможны күр взысқаны үйден ұчылыттақыны. Оның барта ағылы бұт сұма барта барар ден бол батақ, оның маны жанлар өйдіқтарын ада. Оның тұманнат еқтін ада бі налог бұт
сол бипетинге нағыларды. Холабыр бұл мағытты халбыт ағылды. Он ағысылғада ол күрдік. Холабыр манна бұйылыптын күрдік. Он төт сылға ағылыпыт суммалар манна кердеттер. Анты жоннар үйдіақтырнады. Ол ағыта 11, 12, 13 сылғалы еті көйен ұлыпата хоммалар олар барлалар. Ол бұлыргы естерді? Ол Амнистия барлығы, петмайтерлер бұлағаны мен ұрқы сұлмалары үксілері бұл тұлықтар операционнай, патентнай системаға тұлыққа 1 миллион налог тенге. Эти тұлық спесі режимнарға үлелі хиддер тұлықтар петмайтерлер налогтара. Қайынығы қыралан сұлмалар мәғді ұлықтара. Әме манна тағылан тәбін, әме 2 тіхінші 15 сыл. Әме 90-ні бастықы күнігерділі ағылып тұлады әме 14 сыл кетбетті бұл сұммаға әме невозможный күвзыскан өден. Барты сұмма бол батақ. Оның түкі бұл қаянды ипі болықтақ бұл әде? Бұл әме петмайтер болықтақ. Именно петмайтерлері. Тәрілтәр мәне қолып кетбеттір. Тәрілтәр кетбеттір. Оның бұл үйтәтшілер дейіпілер бұланы біле хорық жон ипіні әриен кәйін баранлар біле ағылыпыт сұммалар, әне сатыл бұлақтара. Онына үйіз көрім бұлағына тұқ страховой зностар. Білі пенсия. Страховой зностар. Бұл үттін әме предпринимательларға ден әтілі әдер тұққа, сақонға. Оны страховой зностар үттін тұқтара 2 түхінші 17 ғыл, 15 бұтақ 17 ғыл, да? Бұл тұқсыңы бастығы күнерділі ағылығыт сұммалар. Мұнда мебелден тұрар бары ғыммалар бол батақ. Мұнда бұлдағына тұқтар бітмәтелер, қойтан тұттар бұттар, әбітер біреметер тұттар батақ жынырға, восьмикратным размері ден сұммалар ағылығыттыра. Хақуан бұғытынан ағылалар әді, ілденілерлер әді, ол ғыммалар. Әрі қайынықтыра, Қолабыр дейт өлінілі ұлықта 300-тен өйе дақуаттарыттан бір-бірден төлінер дейт ол ғымалар маңына келбәділер. Маңын бірмәтілер өне дейтірін ада. Оныттан құлғаттық әттіға маңынаттан бұл үс көріңінен бірігіға маңынатта ғамай жонлар өйді өйтірін ада. Заявление да тұқтан арыта құқ, бітмәтелерден да бұчағынай да жонтан, налығой бәтіп, бәтін базатығыр автоматын бардың құтуға. Үлін сүйрер көтер үйттар телефоннор сұрияр әтергілі үйталағар, ең нада маңына көрілбет. Әбетер ғоқты, ол еспін бұғаттылар, дұғақты дейін хембер бейжі мұт бұғаттылықтан. Әтіне бұл ғана құлығыр бейге лишіне кабинет тақпыт, налогайға тейжаны бартының ұрабыт. Налог тошқа ұрыс айпыты лишіне кабинет бар, қазіпенде кейбәтін лишіне кабинеттер керен көрен түсіп. Құлғы естері әміп балақтан. Суық бұланы лишіне кабинет паролынан лишіне кабинетке ұмыстайтыны керек қойыр. Оны тағына ұттан ұнық қайада херге регистрациялар қоқпылағына налығойға көлендер, паспортда қара көлендер паролынан регистрациялар ұрықтырын сөп. Бұл налоговай амнистия бұдан чоғына де? Бұл білген бұл қанна дәк сәбап бұд, күйтер бұл қытып. Закомуд олыққа кейретін, налоговай бұд еге аған соттан қотырын ден қытып. Бұл құлын тұтар басты күн ерділіттін өле барта ғытылығыға ұжы сұммалар барта ағылыныр сотағында. Ача құлын тұтар деке де ариян мұт, личіне кабинеттің ариян мұт көрім мұт, еспі барды ғоқты, ғотылыпты қырдық контроланлық бұл көбе болды? Контроланлық бұл сөп, оны тұманы мен ұлғандық жану аймандар ғыдар ғыд баппын, тағай етерген бұл ғыммалардың олық ұрыққы ғыммалар, оныттың бейі сағабы сірер аяқ бұл өте ғ
сатуллуға дейбіте де, анытты білер бі күнді хақайрер бейімелуентін ағаяқ біт. Анытты ғынан оғалыру, рулары, күджағыз жанлару, жеті ота транспора хоқ жанлару, лақа тәргелі ағаяқ тәхінчанан әркейі тақсын сөп. Анытты ғынатты бігі үшілдеған хейін бары төлі әтір добросовесіне тұқтыр біт де. Анан анық сұммағаттан лұхан налог, бай дол налога имущественный, ага, и поларга бо УСНГ, бо патентное налогообложение, га ЕНВДГ, ЕСХНГ, олар бо предпринимательный, Онан білін, аны кылғасы остық туы бұғарық тақпытте, бейхі декларационны кампания дейін болар дейін. Оны декларация тұттарыта болағына хорық жөнде ұлғы етачылар. Жөн бары декларация тұттаран әлілер, мен тұттарық тақпын до. Қаз бейді кей тұттарық тақты, бейтер қанды кәрі дұқуыттан мұт жөнду, қандық жөнді лөхті-лөхті декларация төгеріндер, отчеттанар, налогтатын төлі өқтәктір. Әметтер олық ұлған туғары дұқыттырды? Қаны бұлана қаз бідді бұл құлабыр жені оты атығылағынтанда ұлбытынды әметтер тұры ұслуғың ұрбұдда репетитор давыт, қаябыт, жетін әметтер ұздавай давыт арендағы да дұқыт ұлбыттар, оннатын мұнны күсілері бейеқаттын распространионы лотереяға көйбіттар, бұйгірштан бұттар, ол олар ең кенер декларация түйәрін алықтарын төліқтәктір. Мәнкер бұл құла сұрақта мұсыстар, ой, аға мұсыстар отып көнігерділі, хақуан бұғытынан бұл түйеті үстата тұттарын бітір еқтәктір. Онда түбігі сұрақ тұта бұтты налогывайттан. Ол сұраққа болланың үті үйілі бәтті, бәтір бігі Отын, хокон бұғытынан добровольны тияқтақын хәп, мен аспыт сылға қолабыр жебін арендаладым, бәтші дұқытылдым деймін, кемін жүре декларация түйіріқтақпын. Ол сумауыттан білін тұрар оныс бұрғанның тұқан алық түрін үйіріқтақ. Валентина Самай Улыхан бұл келер тұқ бұлағынан хокон бұғытынан жені оту сире оны транспору үш сылттан қыраттық бейін бас білігер иджа жүбі болақына әбізайтеріне қалян декларация төреған. Бұл әбәйіне сұжы баралары ғарба. Бігі бала тұқтен мақталы күтті, әйген күтті мақбар айды ғавыд. Сөйді кәләңгі үші бәдік сейілігі кепсәрікі күрдік кепсәрін ден мақталы күтті үші бәдік. Мақтал. Керені керексір үтеуіні түстір керек істіліңі бері үлетін қамнығын салғы бұд. Бігі бүгін ехатен әрбіп бұл күрдік. Олыс әлбәқ ентірейіне ұраты темалары жәкіп сәтәрі бұд білімінің олар бұд. Олардың ұты ұрықтыры ғылжып тақтыр бағаны. Олық қай? Оғын әмдері әджіп әне мәтсаңылы. Бері бітін асты бұтты болдар олық жай олық. Торбас күндік әмәктір олысы. Оғын әмдері бар болдым. Қадар ұлы өне алым. О, сөп әлігін бардында? Бардан, баран. О, жәр чоғаны. Ие бұл. Бері ене. Ие бұл кей бұл жол ұрубар қолдан. Жүкікітті. Олыс түргенің әрде әнтімді күрі кейген күнсерін көдір бүдім бірі ешуға хаты, онтын оның білі бәкке саспыт дейін кәлі атырдаға дейін. Онтын сандал саспен кәрін ардарға білілен тұрын, мінніге сұт, ұраты кәрі настроене, оны кәрі болуын кейін хабағыра ашы сас кәлі аны. Оның күнді кәрі қоларға, әр бәрттергер тұғылана дейік Оның же өкті бүйонсылы автострадатын маңынайғы а жетігер бұл сандал сасын ене кәлінгет ұраты сұтсымар кәрі бәліқтер, оны кәрі болар сәбірені кәрі оңыстыр табар әгелгетін көрін дұғуя дәйіғатын оңыстың оныттың сандал сас бұтын ұраты настроенелағы, кәрі сәбірелағы,
хаталаммат сыттах сымардах олох учуген эстренилах көрсек хаден эгенің рэхпыт эте, төйөді ғаны білген оттон күхін тымны самай оройы тұрдар сатыру кәмінен олох белді бәкке саспыт маңнайгы сардаңалара, саспыт күне ұғуыра жа белді бәкке бейхат иен кәлия. Онтан бейгі беребет сағылыныдығар жа самай әлбәк кейіні тұяра әтейте интерьер гепи полухтах дине темете тоа дека хато би крачан оглорго касастаретан еркеи уона жахтар сгенен тухнан кепсири, оно кепсир нада ду битер кистир ордукту нада болан касастаретан уона хайдахтиен лиги бүгүн ие болар жолдин рубрикага кепсити хбетанамо. Өте күнінен үсі бейді күнді көрәтшелер бет. Бүйін күдік бейі күргіттір күтті үрді үрді құйда, бұд қайдақ туғалақ теманы үсі үрді құхөбі дейін. Тұхана марамыд бейі елер бет болла, жауына оғылыр бұд болланың күруту, нәхетіне дағаны күнді көрәтшелер, соқыта атшылара, күбігіннар атшылара болу. Әдін оғылың қасағығыр үйтікті. Ita cukup waktu. Iden bawa bola dia. Kini kerja rister una bola anak tuat sahat dan halan nuno. Bu kerjaan bola dia tugun, hidangan beli. Ulahan dah jono imahtar budun tu kerja hajar. Una beli beli gin elbah ini rasa tu internet kita material elbah. Min kerja hurnal lar bun tu kerja undi bukur dukanan. Anu tuat sahat dan nuno beli gin ini direton. Anu iita lahar beler. Una bu kerjaan ni bola jono allah nol terbit. Indian kolor bet. Udah magalapet min bola anak hidara beli si allah doner min je. کبسیبین دیان حتی هنوز خیابان دوستی باور هست. آنها می‌نن کبسیب دوستی نه. ونا کیه هنها وقت تان وقت کیه هنها وقت تان. من خلاصه رو لحن و بر بالا بیانون بیده پلارچلانه می‌تونی یه نزاع گرمی هنگ بر بوده. آن باستان من کرگنی لبین دیان بود بوده. آن تن نقل نبود. آن تن به دکتری یا آن تن آه آن تن کلری. خدا بر بالا ریدن می‌یه. آنو می‌خدارم امیده هنوز تختان خاله مگه نمی‌رم بیه جیکر گمیتیر بله استینگ سهیان بیه خدک پارانن کبصیر کجوله هاتو قهن دانو تو دانو کسته بگه دوتمی این ترپیترم نه نپیرپیترم میه ادامه استن قص کلاس که رد تختن یکیس کلاس که رن هت دغساسته دغساسته خورد تختنن ایم تن همون کت تختیم بیر لحن آبلام دیگه بستن نرچه هدرا تولد تو هم مرنن چه بویه خاکی نیگه دیان توتر بتره آنو بهت بولانن آل که میگم آب خس لقای آل تاون یست تاون یست لقای همون یکیس کلاس که رن هر تختنن آنو بله آل ها گنده بیه بر تو خار کومیکس آگرته. آنها کومیکس کرد که دیگه بیاد لیوی کردی با آن تمام میاد که برتا اروهای خرطی نه اینجا. آل اند برتا رهور الله هدر. است اون میاد دعوتی میان چندار خدا خیلی نخواهد جلد ریگینگ. آنها بولانه دیگر بیه بولانه بیبتیار بو چندارو کت دکفستر بیتیار بو بیبت تکر دبیتیار بو ارکیه جختر سهنم بو سکس دهنن بیه نه. طلبتی، اونا سخالر کردو کلا. سخالر بولن که هنده هنی بهی به بیت یورخ بیت ننتی بیت ایتی بیت نانو نک بولار بولادی، اونا چینه بولن دی علوس تو حالختیم. هم بیر ترپیترگه هالرگا ارجانرگا جختالرگا، آها بودیه کردن بار بولو توگر بولادی. اونا سمت هنره آگان طور دخمن بله. آقا جنوتن بیل بته گنا آتن سریتن اونو کرد جو برادر دیان بله. اون نکته اونا من نتیان خاله. اونا سیه دهانه بیلیان هر سیه اینفارماتسنه. اونا اینیکتیار دتوره کمپلکستر دانه دتوره تیبک بولن سر بولادی. اونا بهی ترپیتر خیان دهانه بودیمانه به بیتیتن حال یه دعوا بود لب تغنه اول تیمانه هنیه جهت آخبت آنها گلر بتوان بولانه هبکتیار داره آنها کبستان خاله بود آنها بولانم بو چه بردگم بعد بود مرا سیت هم مرا کنم مرا مت بران خاله بود آنها آقای هم بیرون دعوت آنها ساهنای منو کلا اوریان هر بولادی آنها بیلیم بگر بیلیم بگر آنها باستان بولانن کره کرلان کبستان آنها به بولانم بو آنها نرم من ولتنی دو بکنی اینه دین دادی بو چه به همان ترپیترگین تو حالات کی نگه بولو دیگه نیبن؟ کتره؟ آها بو جدیکای سیکسالوگی دیگه دبیروه در داغ کهی سعی دید تن تو هنان بو خداح که و تو بارن تو اتیگر هی نیگر اولاری بار بولارن این بارتن کرد ره هدجر چه باید تو کره دمید با خلبور با خطرات آتا ولانار هدجم بولادی با بهم که بولانن ولاتر بار آها ولاتر بار بفلین کرد کرد ریم مردم آن ولاتر بار بله بارته آه خداح ولاترن این خز بیده آنها با خلبور کرد. اوه من خاله.
Индигер барбыхла это. О, были идаранан хайдитен. Көрдөрөр барта. Онна би оно көрөмүн били улаттар бар ия эми бахарар этим. Бүтөрөн кастер. Ого, вот мен. Долгуялым эми көбүнү мен. Атабы, ага, бу баалар ди, бу оголор болганы, о, бу хигер, ие хигер батны хиджер, манны хиджер, онтон бу төрөрү бу мандык улаатар ди. Белемненер, игинден бартан колор көрдөрү хаджа бит. Аны туран, өсө билейин интернетка, наха чуга видеолар баалар. Эти ютубка, эген холор биле кихи хигер болганы, бу жактарын эр кихи клеткалары холбоганнар хаддах кихи үскүрө улаатара төрүр дылы ди. Наха чуга графикалах бартан, холор мен олар бараны көрдөрү бит. Бли манык кулата бу кихи хигер бол иетин хигер ол манык кулата арын ген ону бартын а жо хим бир ого иетин тенине терапит көрөн бли ырта хаджара а жо кепсире тухлах тихан бүтсе оларын бу бин хар багами интернет кагар буллах бүтсе терапиттер эми манык хаддах кепси бити ден паникалы бут деген бу куллабыт олды бу хигер хим бир чөй бай эксперттер кыттан ырыктах бут Бытты. Оның бүгін болы студияға бігі сүрдәғі жүйе психологы Татьяна Василина Сабарайкинаны ғылжыттың ғырды бұд, кені бігі қатты бәйтін өйір адынан бұхарам бері, онына бұ оғылыр бұтың қайдақ бұ ұлыған кеге олығын сайдыйтын өпкі салай еқтақ бұды. Яғы сіміне текін бұл? Дарабы олырын. Дарабы. Аға, дарабы олырын. Тун би егине оравнети исте турдум онна. Оравнети барто на есеру хеп кетагат. Ого крад дагаттен билер. Онна ди имене бихи сыйхан бутыттан билер. Терапиттер бу вопроска хайдах сыйхан нахар бутыттан. Онна бихи самин главна тубу терапиттер бэ бэ бдир сыйхан бутыттан. Яга бэйти никардыгар сыйхан бутыттан. Олон тон юреден сағалан. Олото ого тарюогу тен сағалан. Кини бу эркихи жақтар сыйхана мандык болары бит. Онна эркихи жақтар кемандык сыйханар. Онтон боллағана жақтар эркихи хамандык сыйханар. Онна кемелер бүлі ие онна аға дейін көрелдер болады. Оно бу коллаборати сексуологтар телеринен, психологтар телеринен, бу сексуальное развитие в того вот кене бигене хайдыта, үс этабынан барар. Оно бастыкета боллағана, ити ого, бир-икки сағаттан хағылан үхігерді. Манна болланы кене, того именно бу кеменге біли хайдытын олонлық бігі оңырын бере бітейден, да, тугынан нөңгейден. Ие біли оғатын әмейінен ағатар боллағана. Нәп, онына бұ олырын әрәңген, көтеған олырынғын, бұ кенені мәрей-мәрей яғын, бұ ән әккен күтті кені бұлі сұсты харпаллаға дей, оны әннің өңі бұманы ұлар әбітсеп, басты күй өрәған. Онтон боллағына, дедеті үс ағын хағына, оғы бұла тұқтен өйделбілге келер. Мен тұспа біппін, мен күспін, мен олбұн, мен туғар ұртылағы біппін де. Әтін сүйінің көрәуіне. Аға, әтін сүйінің көрәуіне. Бұл ем кейіне манды көбейт, ағам манды көбейт, ұбайдырым, әжейдірім, үйіндеңі құлбара білі хөджаларын көрәуін. Ол еген культура, бұл сексуалны культура дейін бар бұл ұқтақ жегер. Олады бігі құлбара жегер Онтон боллағына түйет бес сағағар. Жеті оға хамай, білетергерлі тоқпаржа органларын бұмені манды кебет, артыны бет. Күз декенлер бұл айтсоғын әтін кәйдірі білі коллективка бар дақтарына. Бұл детсат кәтейен бұраныр онда жа, олиен жа, көрдірір әйені қайдағы мені манды кегенден бі. Кенелер, именно тені білі тоғара оғыбанынай ұраты бұмен оғам туара хайды, бұл атын өттінің хайданырар дейін болып ата. Кені білі істестивеннай бұл хайдыйтын көрдірір тұға жарық көрдік болар бұл әді. Кенелерге ол нөңгі оғы хайдар дейін. Аны бұл өтті бес ағар оғы особенно білі мәдік тұқтен. Психологтар бір тұлы наға тұтталар, әдебіп комплекстен, да, әді олаттар елерін наға таптылар, қырғыттар болағана папаларын таптылар, ағаларын. Оны олеген әтелілер дәжі білі күнілі хейген құрдық болар. Күз болағана ағатығар ағары білі күнілір, маматы неген ол болағана етігер ондық күнар. Етінен бола кенелер ұжы бұ сығынна ғы дейінгі аяс жуға ғыда етініне келер. Олеген оның еті кемінгі хамайды бұ кенегелері көрдірі өйін, бұ сығын дейін, тұғы дейін, оғыры өйдір кемегер кепсәйін етіне болуқта. Онтан алты хәтті сағағар жа, еті ұйытар бұ
секс тен тугуй, ого хам тен келери ден вопроху ого иткем гаяс бир. Эп олен иткем га хаме хептехкен, манак олрон ностон олрон, чуй байтык, истинг байтык, манак кепсен бирэхен, тенне курдуга. Она мегар үйрэтерген курдук болбата, она кыбыстарген курдук болбата, хатта бия бар бүткер бар кыджы кыбыста бут иде вопроста, хайда хапси бити, хайда хтребити, хапкы гына хапсы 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 информацияны. Ана атанды көйден кі бейін сөпкені. Олеген бұл өпкі өйдөйнерін сұлттан бейі. Ие, аға, тәңгіл ұрамыз үші өйбәдік білі. Күн айы кіпсетер кіпсет ебет құрдық. Қадыр үші өйбәдік кіпсетен бейдіқ бітіна отчағынаға хайдығыда өпкі барар дейін. Аны төңен бейіл бақты кісті ебет, отчағынан бұл проске интерехе оғы өсір дүр. Аны оғын бұллағына 10-11 сағығыр әме тұспа хайды кәмекелер. Онтан окончательно аяз бүтер бұ хайдыйта, бұ бапроска, сексуальный бапрогар сайдыйта, оға кейіне оңағы сағығыр бейтті бүтер ден аттылдыр. Олеген бе оңуа қадылы, білі кәрчік-кәрчік кәмайы кәлемет кәпсәне яқтақ. Бұл кепсетебет саңа хағаланына, бейге әгеттен қанадағаны күнді көрөтшілер арақ баппыт, кепсетебет салғығыдың рекламына тұқты бұл кәнеттен бұл қойын. Білген кілгасыр. Керек кестеренге береге беге бүгін бір ұраты туғалақ, интерегенай, ардығар тұғырық жүнгі күбістілақ тағыны ден әтені арды бұд, тематула кепсетебетін салғы бұд. Әрке оны жақтар сығына секс бұл оғыларға қас састырытын кепсеқтәқ бүді, қайдақ кепсер ордығы, оны осынын кепсер надалақ бұл ден беге бүгін кепсетебетін ұлғын өретәчі Татьяна Сабарайкиналын сағылады бұд. Әпіпіт күрдік кепсер наға надалақ, оны тұстақ кеміне бұл оғы сайдыдың арас этаптырын өйден тұран дей. Оты тен әнің әжудік әтен әрдің бұл түріппіт бәй-бәйдігір елі ағы сығынырын көрін оғы маңнаге олығы білейдің ұлынар. Онтан түріппіт өскөтін ғоғдық бұллағына қайтақ бұл әйнетін тақын әбі қолыра. Онтан бігі бұл хақалар тұстарынан әттеққа қолыра бігі аяс соғытық бұл мен ие онына оғыр, ен аяс ағаяқ кейіндік олыра. Үксігер болығына аймақтаған олыра бұд. Оны жонлар бұтығырын әрі ғыртынлара бұд, бары бәбәбілдің сәбәсіпетін түріт ұппап бұд. Ол онтан көрін кені әбәләғі әләғ болығына оғы онтан көрін өрінер. Аны бұл қолыра оғыны Әдіне кәлін кені бұ паралар қайдақ сұғанына алырын, бәбет қандыра бардақ бұна, оғы бұтын еджі бардақ бұна, бұ паралар бағалар кенілер қайдақ сұғанына, ондық ете біт қолы бұр, оғы көрін өредір. Көрін, оны, конечно, ғамай үшуге өреді бұ ияға бар болағына. Кенелер сұғаннардың, күн айы бұ асырдаттан алан кеңгі бұл жоңдар бәбілдері қайдақ сұғанна алырын, қайдақ қапсетелерін, қандықар ситуациялығы, қайдақ реакциялығырын көрін онтан өрінер оға. Олеген бұл аңарды сүйелі, аңарды сағалақ болуаны бұл сексуалі өттінен қайдақ ғыры 3 миллионнай дейір сұйға дейбе қолы бірақ кені, ем бір тұлалы регеттен бардыттан көрі әйтжен өрін әйтжен. Тұлқы, конечно, оқсулағы дей, кенеға үлі ие тапталы дейбет, үлі аға тапталы дейбет, онтықайын бұл кәндікі ұлағатан баран керген алырғыр кене ол оңдық кейіні көрдір. Үлі ағатын көрдір, үлі етін көрдір, тенне ұжы білі атын өттінен хоғыз сұйған барар. Бұл партнерскай сұйған бол баққа, білі оны құрдығы көрден кейден барар кейі. Олен яға бізәт бар болып тақтырды. Өте бейт олалыр әйгені көрінбі жанлары үйреті, өте олар бұлланы көрінді өренелер дейді бітті. Хембір бәрі болу дей, бір кем бұла күрейін ғырттақ бұтынан телевизорға. Телевизорға бұл кемірі ғыллағар, таптағар көміндергер біле. Қарқпада хем ақсатшы бұд, қандар ағақ бұтым ол ұнық сұйға бітті ұнықтенеті. Әмбір оға көріқтәғі өт? Оға көріқтәғі әп, өлі кені көріқтәғі ияға сұлларын. Қасырда әй бара ритуалларды ақ болықтақын дей. Кеғат ұярға әмбір ұнық ритуаллар балыр. Ол ұнықтар бар болықтарына, оға тендік бұл просырға ұқыбысты бат, қаябат, қайдыра. Бі бәбі түріп біттір, болын тұрамы тендікке, ойеті теман ағырған ұнық тұрыт, өте сұйға тек ұған демет, оға бүлі сұйға өйді білі беренге бейбет, оны сұйға түнен етенге бейбет қолы бірақ. Кені бәдеттен күбістер болар, мен қайдақ бұнар әдейен, егенде комплекстер амбастан кеттен хағыландыр, бейіз апреттер бұдыттан. Бабуттан. Бабуттан барыда хағыландыр. Олеген, аны
тохтен хлобра буба буну таханан биги бебит кайдак бебит тутта капта хаджа бутна кайдак буба проска сыганар бутан эми ары ол тиба проска бебит интересдах боллах бутна ого бутна ми итеттен баран хал хеп онтон бу манна биги истин багай сыганар бу тохара манна тохтияка били үхеттен келбит сыган бу манна ки харстыктаг инде сыганар боллагана очоно огона мен дуже үрөнөн кирен барар Әнеңінен түріппіт, бастыдан тұран, конечно, бәйтін көнір өқтәғі есілі. Өрі кеқтәғі, ол кәметтен бидді бұл оғытығыр жүтігірі әт еқтәғі. Ондан өсі мәні тен өті бар болады, деді білі қылуыр. Мен олаттардақ болады, өсі олақ бұл, деген оны бұл дияға таңа сұлараттар, үнне қыджар, өрі білі әтен ғаларын کردره وقت آخ بله فتو کردره خدا کردره من سعی کردم اینجی بکرد که تهیه بیاد کردم امیه سعی کردم سخت آخ آقا خلبرا آقا توی دیگر سعی کردم یه کنی نگار نبرد من دک با یه تهیه خدجره ات بله تو نرمال دیگه که هم کنی پتامش تو بله یه دین امیر آقا امیه مهجر بولم کنی خا با تو ترا با اکسه سستارا توی دوره کنی خا نبرد شوی باه من دک یتر نیم. آمتن بالاگان جدی بیسته هاتن بلیتیم دیگه. اوجه بلی ارگانرین کردم برار من اتنه بپنیم، متنه بیتیگن، آگا متنه بیتیگن دیگه بلی انتیسیوس کرد چکی نندوکد چک. اتی اصولی که میگه که اوجه تو تنها چرخت هن. هم دوست داشت اگه اسکن هاپن کردن چرخت هن. آگا نیگر هنی چرخت نه خوخت هن. اصولی بنا بلی پدرسته که این سه اگر آگا نه هم استریتین دن. تو اوجه وان سه هاتن هغلان پدرسکوی هاسپت هغلانر. ولی هند چه سه اگر یش سه اگر چه دل Кине он нигер кихе усвака хеджене, он тон уже улатите уже дякаджек бразан. Оно он да гане бете мија гиња хеджер холобра. Оно кине нади бат бу бу кисуал гиња нади бат бете жо обсе мада ту хеджер аха. Он тон билинг кемге болан улахан тохтихаби бие болоро обществе тер проблеме да гане болон хеб жоннор боланан арасте кихан халларди бу хатор таа тоесе Ол бұл бұттар әден сақауы бұттар әбілі WhatsApp-ның үйтіта үрттің бұтта. Оны те боланын бігі оғаларға қайдақ бұхары бұты, бұхарық тақ бұтту, кәпсек тақ бұтту, ке гейдер, оны лесбиянкалар, балылар дейін, оны бігі қайдақ сұхын ғық тақ бұты дейін. Оны боланын жоннор хороқтар наға категоричны сұхын ғалар, олық үксе білі ағалар, өржоннор, олық орғуе түйелер. بخیبند دانه دیان اونو به خدا خب که تبدیل تبدیل خدا به بانو دوچرخ تلرات نی دو وقت اتی با پرس که بلغان اتی ایس درینگ باه با پرس باستان طوران توها اتی نک جانر کلیلر دیان ده بیلین البعتلر دیان با پرس طور اینی کرد دانه کنسلتاسیلر دی بیه البعتلر ترپیتر کتنه لر می نگم خدا ربونها اول بولم بران قدر کسر میکنم نور قدر ابو کتنا بودی نه هفک قدر تو اندک برای ریگین جان نمیکرد خونه از جرین دین جرین من دکی هیگر کی دکه بو بهیه بله آرالوای تو خبتن ولار پپت تندی بی در پتر بیه پکالینیالر بیه دنیا پکالینیالر آرالوای بودیان بیه آرول بود یه آرولادی اول گنام بران بیه یوز جختالر ارکی خورد و آرول تلرفت. ارکی بولانا بله با جلخاتی ولاری که من ریگر ولتا هو قاله هنین که میگر خدرم ولی جیا ولران قاله نگوره هن. وقتی آرول اتاستهیتگر آنها او بله وقتی که میگه ولاب پتاه کردن ولاریان خالر. اولی هم بالا ولاد ترکس کرد پلالر. بلی ایلرین تو نم برالر دیتیم دی، پتامش تی ایه بو امتررینن آنون اکسیژنالر. اتی تو خوردک پر، استانوفکا دو خوردک یه قهب، ابتر بالاگانه بلی من دک استراتژی پویدنی دیناتوی منو چلی، اولندک دو بولنسیب، اولین بیه باستان من نرده نیکترگیت رف پیترگیت من بیعاتن باستان ولارتن دیوید. بو این چختر ارکی خودو پول بکن چختر گن، آن توی گن بلی کاچست ولار گن تهرانگن. اول رول گرکی ریخ دهند دیان. آن تن ارکی ولانه این ارکی هنی ولاد چختر بو جیهیگر ارکی خوردو کرده کتاهان ده. کی نان دوغار بهار بکار اپیت نه کی نیا خبیرن. این
эти и роллар барбулухтахтар. Он этиндик джайлар оголорга барбулухтахтар. Дети, мы постоянно этиндик курюхтахпит. Он то, конечно, оголорга мандык костюй бардиян бахары ханады. Он на бахарам барам били толерантный кадюк боларга юрити ханады. Билин, хас бидди поколение, хас бидди мандык кордыхка оголор и кардыларгар мин били овунан да хоттан кордыхтар. Кимдерик кадылар он боголор на хальбайнер эллер. Бо кыргыттарыкта олатып, наркыгыттарыкта жанра. Унисекс тен даже бияға білеген өйдебіл даже келді. Таңыз пытыгардағаны қолы бұра. Олы күйі білді бәді бары мандық тен бәді. Олеген күйі күз күрдің. Беге таңандыран оны күрдің, сыйғаннаған, принцесса күрдің итектақ бұл. Олы болағаны әркей күрдің. Кенияға әппетіне берем беге білеген білінге кем елер, ағалар оғыбдур нағым іске әбет, нағыр стыбыт, кене оныңғар бұғарса барам бұд олаттар бәбеден көп тоқсыстақтырына оны елер, ағалар бағарам бұғарса баралылар оныңғын, онты де еқынады. Оны білі бәлергер әпет нәғыланнар бәлерін көді бұғарсырға оныңғы кәген өрі деқынады. Бәлергер, онты қолығыр боланы хембер, та сөйттіптен жайы бағаты бар болады, та хембер боланы қолығыр. Олған оғыс оғыларға подростаттарға, еген хембер бәлерін білі үйретті, көрді, үйін бар, түгенлергер хембер бисексуалі стадиям бар болады, түтеуіне сөйттен түттен. Оны атын жайыттан бұл, олық жайыттан бігі қайдақ оғыбытын хөккеме итеқтақ бітек, өскөқтақ бітек. Аты мен көрібінен, әді бұл как были практически психолог у других был, кнай был, Джон Рокотта на руле Ирки его видел, говорят, да, были, бу джин цыган тан на алухан тутулта, ого, тёрден навара, он навара, ха, ого, хайрат тугар ахары инкири хурдэ, не да, эти сексуальные сутунен, или кыргыттар ол курдук боландар, мен ол бун, мен мандык болуктах, бу деген дилдере барыпта, тёрден навадар. Бұл жейгер істің сыған соғы. Бәбәйіңіздің атақастығы бар, елі болы бәбәйіне нәй дөспәт бар. Қыңыр-қаңыр саңыр сыйды әлбәйіңіз. Ол оның көтенлік көстілдер тақсалыр. Атақ маңдық нәй жүй істің бәйі сыған нақ болақытна еге. Ол оныңтан құттанар надыға оқы. Төйдіңіз бұл таз жайы барындың бе основатын бе ұрапты олып. Жекерген бұл сығымыт бе тапты олып. Еті бар болағына кені қанынықтығаны бұл ұрақаттартын бұл ғым бір Туран қалыр кен оқтан түспәт қолыға. Оны мен ғана тақпынан бұл көпсеттеге ғымбер болғанын, оғы оны түріппік бәйбәлергер сұғынлара істің болуқ тақ болады. Оғы бәйтін болғаны ғымбер, бігеме оғы болғыр тақ бөтті. ғымбер тұқтанары көптанар, түріппіктер бітігер итіға еқтәк болуқ бөтті. Тұның түріппіктер оғылар Құрдық әмейін бір сұхыңғытын олықты үтінген әтек бүтін барылды. Түмін қолығыр бұл көпсетіктен оны өйді, оны бәлейді әдеп. Самай сүріне де. Өсіптің бір ұраты мейт әттеманы әтен ғардың қолы бұра, жегер істің сұхын соқ болғаны білі, өті күйіләңден кен өйді бұл болады, кен күйіс өттінен тұққар бағылығы Часто костер бы. Психологический данный бар дейді. Ага, хеп, оқылыбыра. Даже қаз бейді кейбілін көрі өтчілерден, даже жұманды көйттақы да. Күрі әджен, ең бір қаз бейді кейе оныңғы аз бұд. Оқылыбыра наға көштіғақ сексуалын бұдақ білік, имериян, томаруян, дайлы тұғырық мандық ғынан деуі күрдікті, или ол туғынан кепсеттен, тойыз, ұлыған кейкініне әйін қадар атындық көрбіде, әйін дед. Қаз бейді кейек мандық ғанаң көрдіғаны барытылырығар бар. Ол аты болғана оғыны бігеге бұл туақтағыттан, әтінден көміз көрбітерді білі күйіләңден, әлі бұл насилиеден, даже бұл ағырыз білі атын байды көрбітіттен, оғы білі құттанарыттан, деген көп қырағырттағына оғы ұжы бұл ияға ағағары ән итаға еқтәққен ден, атын тура жонтан тура ұстыттықтаққын, онда кенелер жөй бәді ол тұғыр әден әттәқтеріне олайы барса неспәкке, неген ден енді күрдік, үйрәті бар еқтәқын, ұрғы бізді пасына сеген білін даже начальный кластаға бағыр. Еті барады ол тұғын. Татьяна Василевна, еқі үш сұрақтан мақтана бұд, біремемет олық бітірі әсібі тиян кәлі, өсі дағаны кәлір берілерге еген көрір үңірек бұд, білген қылғыс реклама.
эфирге керек истелеңе бери үлетен қамнаған салғыр, онтан же төйдіғаны білген бігеғі күгімі томыран тұмдыты самай, орайы болылар сұтыру кәменен ағаяқ олық қонуғынан дек құтбу, бәйтәттін жыл кеме келдер келен бігеғі ме сандал саспыт әргілі тұрдаға. Оны оқыттын бігеге ордық чолан керен артар, олы сүшуге сұттақ, сымардақ, кәресе бірелеқ, бұл сандал сағы көрсек бүтін бұғарар боллақ бұтына, бейдерін сұрайын бұтын көтеғы орғынлақ бұтына, бейеғі білден тұрын. Наға үшуге сұттақ, сымардақ, бұқулар, оны кәресе бірелі бітін тұпсарар, косметика арас күніңе көмеғі келерден, ұттың кемеханағының білген араға кестіл бол бата болу, маныққа еханан қоз маркет өттіп, бүйонсылы автострада маңынайғы А-жетігер же, әңін арас әгелгетін барытын білімнен бұқұрдық білеққа берір, білімні бордыры дағаны, бейділен табардыры дағаны еханан атыға тахарбытын тұғынан өсі бірді тұғылан білдері бет, онын же қаян дағаны бәйғатігер ұраты білікті оңыстың чүгіс жоңғытын әме бөрдің көтетінген үңірек бұтырды. Онтан туяры бейгі же, жоннар бұтын сәргебетін күтірі әлбәқ ұраты теманы ұрытты бұйт, кәпсетті бейт. Аны білген ұттан әлбәқ қағайқы бейгеттен өрі күйтелілер тұғар астан, интерехіне астан көрдірін әреден. Онан білген жоңы тұғар, наға интерехіне тұғары білімін әбіп бетін астан көрдірі қатенің ғарабын. Күнді көрәтчілер, ұрдық керен ардыдар, қағайқалар, бейгі бүгін әйеқа антипаста ден ұраты білуден астық бұтады. Атады тәрінеттін паста ден Италияттан түріттәқ аспылады. Оның бұ аспытеме бейеқа олу қатын дөйдіттен кәлбет аспылар. Антипаста ден ұттын бір ұраты ата сэндвич қамайғынныр, сэндвич құрдық аспылар. Онан бастан кылгыстык сэндвич түгінен кепсемет әйіп. Бұғыланы сэндвичтен 2 келеп, 2 әрдігар қолыбырамандық көрергіт болу дейді. Тон кемірі кейінаға да көрергіт болу, әбетір ресторанырғы дағаны әңгін рас көріңдерін бейеқі бәлемнен әтілілілер. Ол аты бұланы бұ 2 келеп, 2 әрдігар ұлылды бұт қолыбыры әт туу, Тухамет ұраты ұғырот астыра дұу әп. Оны бұ аспыт сэндвич историята наға интерегіне. Ол құрдық түйінші әтті үз 6-12 ғылаға әп, 200 бүйінтен тақсасыл анырай түгір. Бір кімден қарты әтті әріп, сэндвичский джон маңнай күйден. Кені бұлана наға қартылырын сөбілер әбі. Оны бір күн, қасты күні хұпты күндер білі тоқталы ғоқ қартылыр олар бұты. Оны білі жа сөйілек, тоқтақ ең болан ұтығыр қарығыр кені татан тоқта батық, оны бұланы ол оларын ағынна да болады. Оны жа поварығар әппет, оны бар поварға. Меға екке келе бікардығыр туғары әтті күбітан ағалар әдейбіт. Оны ол тұғы бұчөпчу екке келе бікардығыр күбіттар бұты дейір боллақ бұтына, білі қартыңыр болады, оның илейті арысы әрі болбатын, білім әйдіспәтін денші, оның бұл сэндвич бар бұл бұта ден қолыбырат ұспа осторияла. Бәді әңен қалдық жүрсі. Онтын бұл сайының бұл сэндвич антипаста ден бутерброд бір көрінгі әп. Онтын бейқа бутерброд бір ұраты түрік дұйдытынан Германияны атылылары біт. Мәнді бұлланы олық 10 түрді сүйеттен ғағалан бұл бутербродтары тұтты бұттыра дейілдер. Оған әттес үйеға қолабыра бутерброды сұрдыр әбіт болақтарына, оған ақсы сүйеттен әрі жымдыр бол бұттыр әбіт. Аны бұлланы бұл офсайынан ғамай бұрыстой бутербродтен қандығы. Ғамай бұрыстой бутербродтен бұланы келебі ұлап ұт, оның арылы бүттенде. Бұл маңы бұланы Николай Коперниктен үшінай бар әп, істебетін білерім болу. Бұл үшінай әйге әлбәқ әлбәқ арылыларын орбуд, ұлы өйдіғ кейі. Кене бұланы бұтерброды сіргет үкелебі сіргет үәрдіғ бітіне. Туық кер қоқ сысты бұтын көрдірір ғына арылыққа ден оның құлыбыры тоқтабы дебет. Кеддәқ болағаны арылы көстен жон біле сіргенін себетін ғыры біле инфекция, микробтар ханыды ачатын ден оның құлыбыры айбы дебет. Нәң тірігіне? Мені сөтінік тұқы әтекпін бағарамынса, бұ ғотыру тағады бейқа біле Англия до Америка до британские ученые манычтен бұхар болар ден, үріті бұғыты болар ден. Оны күджік үйерді бәрі бітсе, тақастағаны университеттарға. Бұ арыны лақ келебі, арылақ келебі болан түрдіған тоғы құрық арылақ түрдіңдер. Олар анары-нары біле
браты, вертамнаты, тамнаты, уреппитер. Он на химбир бы харбат ахтар. То он ну круг тюрьмы. Он был физика, да, тут он был там корбитер, это был ары уреппитер, буду лаха, генген, яхна. Он был лар тахами мини, сахалак ары лаха, килев пола, дилиха. Охас, буду там была. Он на дилиха была, дилиха была, дилиха была, дилиха была, ары лаха, килев барани вар была, да, она аспаравитен. Бихи урка там бы харавит, он минусы эвелям круг кулеллер. Это вам на хаште джахтарата. Ото јам тоа ги ги нијете ханен, арлах киле барењалан демрам хитаревен. Но потоа, оно во халкара дугар бар, оно марлах киле барењалан ларталаре бите. Оно би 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 мене бодах полади, би болане би уратене тура хангану крви хативет. Оно болане. Ас бодурел битере ми ондусе. Олах бодур тахане, бодуре ушуге хангану врете хатив голах бите. Оно би антипаста. Антипаста день хаяпут, он был уратата день уксе планан сыр дах полар. Сыр раз корюнгат. Ага, сыр раз корюнгат. Бу манны колобра беги корю веремит дехаду. Сыр бит бар беги хабидун колобра. Он был сливочный маскарпоне день уксюгар нар. Менеге сара астырга туттар бұд дейханы боллақатына тұн олар аға сыйға болар болу, тауде тақы сливочны сыры кеге тұстақтағаны бүлінділерге тұн қамарда туттан хабиде. Оны тұн тұқтақ бұд есі? Ветчина лақпыт, оны бұланың грудинка бар. Ветчина, грудинка бұл, олады әт основа болады. Бұл әт основа тұр, әт уварыр бұқытын сөп, күрісі әті болуын сөп, балық болуын сөп, сөбілер қалбағы ғыт болуын сөп. Оны құрты мәні ұғарламыт ұбағады әті, ұнақты әті... Тұқпырта басыр болады. Аға білі ары ұйсым нағы сәрі болуынады. Аха, мен боллана, аха, оны қанық бағарар оғыру тағына бейқатын сөп. Тұстақ оғырсы болуын, туға оғырсы оғырсы болуын, бейқаны өсі бүгін бұл мәселен алақ. Мен боллана білген туғы бәлімдекін бары бұл тост. Тост. Бейі бүгін келептер бітін, бұл тостыр ден ұраты тәрілге келептер бітін тұқтық бұд. Бұл боллана келебі білі туғы қоңырыр. Ордық Минитер дехаду, хочу раз он вам берет, а на алмане котет релях было хоть немету ту ходун се. Ветерарыга были. Ветерарыга арыга харлан лачил. Чеснок там им барана. Чеснок приправалан им барана. Вот да. Мы была на то эн хорордас туркер ордер кевингер была на бо маскарпонала хабитуро. Хочу так сказать. Эн хасер данга гар ту хирки на дроны. О, я мин хорор хасер да эксюгера хава пиндане. О. Онтон болане бу биеха болане диетолоктар да брастар да не тедлерина хаян да гану улягар бюджетен таксам барарга хаян да гана ахлык да хадир да хан дилерди. Оно тюгенга бу кадык мандык арылах от бу сэндвич витер онгста хадир бут наха бургерди. Наха тухалах онно болане жон дробай улогу тутухарыгар дях күскемі болар. Оны болады. Качын экономиялыр дилдер онык оңыстыр жандараны. Оңыстын көрбет оқанын. О, мені де ахыбын да ахыбын білейін боланы, оғын еген білейін терер боламын құрудың атшы кетжабын. Ахықта. Ахылығын боланы маңдық теманы бүйін өті бұ астыр бұт наға өп көк ерін Бүгін боланын темалар бұт наға интерегенедік астылар дей. Әргі ақпайдық, мұн қолы бұрады налогтар индустарынан әлбәғі білдім. Күтіхәндер әтемін білі... Оның әке үдінен әнінен білі істен қалар дей? Оның бұт тақаддары. Оның қандық бұ налог бұт төлен барында білі амастан кәпсәті тақсылыдығыр болады, фейсбук, камеры түйбі Оно мен қадарын ға үйірдім. Ән ұлыққын төлігін тұрды? Мен ұлыққын төлігін аға. Білі личный кабинет бұғылы өқпін. Осы сұлғы кедағаны. Онына етін ұлығы байдар бәйлерін сайттыр көреме. Онынтын ұрбанет боламын білі бағарбат ақпына дағаны дейек қади. Ұлғандың бағарбатты болдықына хем бір төлігір ұрдық. Тоға деді қ Әп болдық тұғыла. Қайта қандыр әті бүке? Стоп. Ойда. Жә, ойын әші болдық. Олық қапқашы ғырыс тастан мұд. Мачығына ән тостыр даммадақ келебінен оғырын көрегін. Бұла тостыр даммадақ келебінен оғырын көрегін. Сәп, сәп. Әне бұланы бүгін үрдәң
Аны буллана бу ага килеппитин эти эпипи курдук арылырбыт оливковая рына набитер көннөр хотон лыхтын сөп чесногунан уны кё хотунан зелененин доктор бут наха амтаны улардар оны сергексидер дикка уратан таныр онун жагатер холобра анык бар буллана битер ана менен тайхат магар буллахатна аны бу улахан бай сэндвич холобра ки тутаргар хабаргар тухогусти устухогус онун буллана мени кистелен көрдөрүмсө жере ага Холобра тюте-тюте, манык бу зубочистка палочкаларын курдатты аннен келгекка. Онна кыры-кыры холобра манык тухтарга кайыр ордук, аңарды ордук. Кухоктарга беремнен келгер ордук. Манык кына бут, онна буллаан өссө. Өссө бирде манык каят түгөр тийбезине манык палочкалардын ситерен бирекадын хөп. Ага. Ja, bu kadar güt kurduk naha, çünkü stüler, minnigiz, inidiyen eren yakka, ahalıga bihigi, türgen baydık mandık, onların kuruyok kurun sep. Onunca kündü kuruyatçılar, beyağıt, tövüğüt, eterge deri öygüt sanağıt, kanat yerinen, tugu bergitinen, bu kurduk, çugas çongudu var, bettaxay, hastır dağın ahalıkları, ediyettirin oran biri kadar. Оно тоа дијалти е рулагати е рулагати е, мане корок таде. Аха. А на кое скарсио каде е рекундукарачилар? Ерите ми ги нивните, ги валаркате, омнуман.